Bessa éra un bon rapazinhu. El éra amigu di tudu algen. El é mansu. Kantu ki el ta sai di li, el fla-m ma el sa ta bai panha un aniversáriu na la baxu. Staba un duas i tal di madrugada, ami N xinti txoru na porta. Éra nha pai. Sô ki kantu N xinti txoru, N oia logu ma el ka sta li. Nha pai ka txiga nen di fla-m, N oia logu ma el ki ia móre. 06, Menus dja Dani ki móre ku un otu dja ki fika más feridu si ki staba na ospital. Prontu. Ami N ta fla ma e móre pa talvês é si óra ki dja da. Kada pasu ki N da, kada kó ki N bai, é ku xintidu nel.